Hai arau sangai chi henba kai bol ithata na mom di kamau na re yang dau lambi tak lam kho Lan misa kari yengli lam get bisi nan thon be ate kari gumba mana na thoktona kapo lan ki batarabadi ning thau ai mai khurani ita chani nata aina ita gi yadi kan bagam khitre ita ai bu warong nu ko ita nang bu hat patanatta dai bang powder ba nawa adu bu hat bagi laman ita aina so ita na khumgani ye ngan ta ne hek lai pakhang amadi oknei do yare da khoino ita chani asibu natro ngarang likon sanafamda michi mirau na ba ita adamai hainu ba ai kem ta henjin ki balaite sum mit ka hek ma pa chana ru ba khakni ita thambal nungsi bagi lainam di lot pa ya da bani haukap chingsang da pan ba champragum mayai lai bani ko nungsi ba so ita chani nang nangang thorak basima awoi ba mihul chong thoke taw ba ngak toy tawradana yod lure hubu sida yai ni khanna hogi ichel na lutong da sana babu sana sa sano handak mapok si magidi ta araba nangi na famda laibak thibi thambal sana ai ginung sibadi khak utlaroy na sana wai na chinglaw sak pupan badi isawi nangini isawi na tikna panthaw gi sangai da naitom sat bilai gum lei chabi ai gina chomse chilan biri yet kina pada tasin komjin nang hautraba chinghi manam na churaba amu basamlang sina nang bukai hauri bani khangdabra sairoi hei bitam nagi konjal ngam jabi aibo apang manuk siba phawdabra tamoning thau thambal sana wakhang ai kai da bathamoi se nangi wahi na ta sona thilabasu nangi nuksi basidi handak ki mapok simagi mai ising cham dana sukok na roi hai laloi hanjaba ilum shora terak tringai numit na chingkai phidup nai tringai amang mama gi mateng lo thawai gak chang khaina ri ni pise uthak aseda magi ngak cham da thawri kongkoi channa yan khadu do thambal sana napal adu na kagan nai singda chanduna tomba machet chaba machet tawna punsi pikham na bangai na leli bado adu dagi kanbi ge dawani ne unbi wakal do laita na mutang tilang khayo na khalo ning thawai gi sana gi leikol na sekba sana english dan ge nungai ba saruk phang da punsi do nungai na thambi ge ning thaw kol da lai marel ozaro lai ba ki mapi mapa oiraga na chagum bi engoda kari gi nattaba mi gengli aidi chingda satpi ine lai uri dai maksunate aidi sana ko nungsigi minai no pini ai ha khangjai ai isana isa kana no haiba masak muna khangi nakhoi kana matana aigi haurakphamgi matangda khodong bi thinduna takpiyo haibasu haijakhide aigi ming thambal sana